Hablar de ahumados en la ciudad es transportarnos a una mezcla de sabores fantásticamente deliciosos, donde el paladar y el buen gusto juegan un papel importantísimo. Nosotros en La Fogata, Sabor y Brasa Restaurant conocemos, entendemos y sabemos lo importante de brindar calidad, variedad, servicio y el mejor precio. Imagínate unas costillas ahumadas al tambor, lo crujiente de un lomo de cerdo asado, la salsa, la exquisitez de una rica hamburguesa, pepito matadores, variedad de picadas, salchipapas y mucho más. Todo esto final de la avenida 15 en el estacionamiento del centro de compras Mi Casa.